Pamirsa, tradisi med-medan sané kamargiang ring Désa Adat Semate Badung, nami kapurwan sané munggah ring purana désa. Dresta inucap sampun kamargiang daweg warsa 1863 Maséhi, nepet wusan Désa Adat Semate ngadeg. Bendésa Désa Adat Semate, I Made Sukarta maosang, parinama Semate madué unteng sidup semati, tetuek inucap rauh saking tutur Empu Bantas sané mapaiketan sareng pawangunan Désa Adat Semate sané magenah ring Kelurahan Abian Base, Kecamatan Mengwi, Kabupaten Badung. Duaning asapunika, Sukarta maosang, yéning dokumen keputusan lama indik penetapan désa nénten kapanggih, mawinan akéhnyané usulan sané nglimbak duké punika. Ring pamarginnyané, tradisi med-medan nedunang samian baga kramané kantos para jero mangku. Pamargi inucap cihna pasikian krama, med-medan ngawigunayang sarana kayu bun kalot sané mentik ring wewidangan sétra adat Semate, taru inucap raris kalilit sakadi tali tambang, anggén sarana utama ring pamargin dresta inucap. Kalau aturan khususnya secara aturan memang pertama adalah krama lanang yang menentukan untuk pertama kali med-med puniki, raris kedua krama istri. Itu tujuannya juga sama, untuk simbolis daripada med-med puniki. Dalam suatu regu ini nanti ada salah seorang yang menggelitik, tugasnya menggelitik. Nah, secara Bali ngician untuk mengganggu jalannya med-medan punika. Nah, raris setelah itu ketemu antara purusa pradana, krama lanang lan krama istri melakukan med-medan juga. Nika secara spontan, tidak ditentukan jumlahnya. Setelah itu baru lanjut sekaa truna lan alit-alit. Sukarta ngawewehin, dresta punika madué tetuek sosial sané ageng, nglintangin med-medan, kramané saling adung saha masikian. Wusan pamargin dresta inucap, raris kramané saling nunas pangampura pantaraning krama sané kabuatang sajeroning nincapang prakanti sosial ring désa. Pungkuran, I Made Sukarta ngaptiang krama Désa Adat Semate sayan uning tur teleb ring kawéntenan tradisi med-medan. Dané ngaptiang, pamréntah sida ngunggahang dresta puniki ka Dinas Kebudayaan pinaka warisan budaya tak benda, mangda sida kalestariang kantos kapungkur wekas. Hendra, Bali TV.